Un trawst, teiars a 2 gôl geidwad pwerus yn arbed y gôl. Mae yna lwyth o bwyntiau i'w hennill, a tro clwb Nantlle Vale ydy hi i wynebu'r her. Mewn zob. Dwi yn hyderus bod tîm ni'n mynd yn dda, achos gennym ni lot o bleiar sy'n gallu siotio am gol yn dda. Yn gyntaf, mae gennym ni Thomas. Mae o'n chwarae right mid, ac mae o'n taclwr cry. Crossbar yna, so dwi'n hapus o hynna. Nesaf mae gennym ni Adam, ac mae o'n un o'r pleiars ffasta yn y tîm. Dim un pwynt yna, anlwcus. Daniel sgynny nesa, ac mae o'n licio'r rhedag efo'r bel. Nesa mae gennym ni Dion. Ella bod Dion y ddiog, ond mae wedi gael pwyntiau'r tîm. Nesa mae gennym ni Osian, a mae o'n dda yn neud assists. Mae Shane yn keeper, a mae o'n sylcio pryd mae'n cael ei dynnu off y cae. Sbiwch, mae o'n sylcio wan. Mae rhywun yn chwarae yn defence, ac mae o'n chwarae ryff. Da iawn rhywun yna i hitio pen o wain tudur off. Nesa mae gennym ni Dafydd, ac mae o'n fast. Nesa mae gennym ni Kai, mae Kai'n chwarae streicar. Dydy o ddim yn streicar dda. Nesa mae gennym ni Lleu, mae Lleu yn centre-back. O'n i olia'n disgwyl on target. Nesa mae gennym ni Evan, mi o licio dangos i sgiliau bod nhw ddim yn gweithio. O hwnna mor bwerus, mae pen o wain tudur di malu. Nesa mae gennym ni Chris, y manager, a mi o licio gweiddi arno ni. Gafo Chris 75 o bwyntiau, a wan dwi'n mynd. Sgôr terfynol Nantlle Vale ydy 375 o bwyntiau.